Kita kalah dengan Vietnam 2-0. Kalah tu tak apa, tapi kalau kita tengok gameplay sakit hati. Malaysia tiap-tiap bulan nak malukan negara. Harimau Muda telah pun dikalahkan oleh Vietnam dengan skor 2-0. Aku rasa tak payah panggil Harimau Muda lah kot. Panggil binatang-binatang lain yang lebih sesuai lah. Anjing ke, kucing ke kan. Jadi Indonesia tolonglah ajari Malaysia bagaimanakah cara untuk mengalahkan Vietnam. Telah menelan kekalahan dari timnas Vietnam, tapi netizen Malaysia rame-rame puji timnas Indonesia cuy. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke teman-teman, nasib timnas Malaysia yang bermain di Piala AFC U23 Qatar ibarat sudah jatuh tertimpa tangga. Kenapa demikian? Karena di dua laga Malaysia harus menelan kekalahan. Pertama dengan Uzbekistan, kedua dengan Vietnam. Atas kedua kekalahan Malaysia ini, otomatis Malaysia tidak bisa melanjutkan ke babak selanjutnya. Walaupun masih ada satu laga lagi. Dan sontak apa yang disuguhkan oleh timnas Malaysia ini mendapat rujakan, mendapat kritikan yang pedas dari fan-fan sepak bola Malaysia. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, tentunya kita akan lihat dulu. Sangat. Malam secara rasmi skuad Malaysia Under 23 gagal melayakkan diri ke peringkat seterusnya di Piala Asia Under 23. Kita kalah dengan Vietnam 2-0. Kalah tu tak apa, tapi kalau kita tengok gameplay sakit hati. Ada dua benda yang saya nak ulas. Nombor satu, saya rasa skuad Malaysia Under 23 kali ni macam tak ada chemistry. Bila menyerang ada member yang tak support, bila defense ada yang tengok saja. Apa yang saya sakit hati, ada sesetengah player bermain di Liga Super tapi main macam nak tak nak. Nombor dua, midfield tak hidup. Adil untuk kita salahkan pemain-pemain serangan sebab diorang pun tak dapat bola. Sepatutnya pemain-pemain tengah ni lah menjadi jambatan kepada pemain-pemain pertahanan juga pemain-pemain penyerang. Saya tak nafikan gol yang kita bolos malam adalah melalui kesilapan kita sendiri, tapi in a bigger picture saya rasa masalah kita lagi besar. Apa pendapat korang tentang game semalam? Beritahu sikit. Malaysia tiap-tiap bulan nak malukan negara. Malaysia. Harimau Muda telah pun dikalahkan oleh Vietnam dengan skor 2-0. Aku rasa tak payah panggil Harimau Muda lah kot. Panggil binatang-binatang lain yang lebih sesuai lah. Anjing ke, kucing ke kan. So bagi aku skrip yang lebih kurang sama macam game yang lepas. Dalam game yang lepas aku dah cakap kalau kita main dengan cara yang sama, kita takkan menang, kita takkan skor gol. Dan betul lah apa yang terjadi dalam game kali ini. Mungkin lebih baik sikit daripada game sebelum ni. Kita boleh pegang bola sebenarnya. Cuma nak bawa bola daripada defensive side kepada third box tu, aku tak tahulah. Macam kekurangan idea, kekurangan creativity. By the way, ini player Mukairi ni betul ke dia pakai nombor 7? Sebab orang yang pakai nombor 7 selalunya superstar, player paling power dalam team, macam player paling hauk je kan. Tapi itulah hakikatnya guys. By the way, betul referee agak berat sebelah sebenarnya. Sebab seawal minit 12 kad kuning sudah pun dilayangkan. Dan bagi aku itu bukan kad kuning, langsung tak layak untuk dapat kad kuning. Tapi kita dah tahu Vietnam memang selalu main macam tu. Okay. Dan masih lagi ada defensive mistake. Setiap game masih ada lagi defensive mistake. Kali ni dapat penalti lagi. Aku tak tahulah. Malaysia ni syarat dia memang kena dapat penalti kot setiap game. Yang aku tak sukanya bila dia dah buat foul tu, dia buat muka tak bersalah, dia buat muka terkejut. Itu kau dah main bola 10 tahun lah, kau tahu kau buat penalti lah kan. So Malaysia kena lagi 2-0. Dengan kekalahan ini telah menyingkirkan Malaysia daripada Piala Asia Under 23 ni lah. Maknanya memang takkan pergi ke pusingan seterusnya. Untuk ambil sijil penyertaan je lah. Kalau kau masuk Piala Asia ni untuk sijil penyertaan je, tak payahlah buat habis beras je. Okey, itu saja guys. Boleh komen pendapat korang dan jangan lupa
follow channel ni. Timnas Malaysia gugur dari Piala Asia U23 setelah menelan kekalahan dari Timnas Vietnam. Tapi netizen Malaysia rame-rame puji Timnas Indonesia cuy. Seorang netizen Malaysia bahkan bilang kalau seandainya Timnas Indonesia U23 diadu melawan Timnas Malaysia Senior, udah pasti Timnas Indonesia U23 lah pemenangnya, ucap netizen Malaysia. Sebelumnya, gua ucapin terima kasih nih kepada netizen Malaysia yang udah memuji Timnas Indonesia. Jadi gini guys, banyak netizen Malaysia yang kecewa dengan Timnas mereka karena nasib Timnas Malaysia U23 senasib dengan Timnas senior mereka yang sama-sama nggak lolos fase grup di Piala Asia. Bahkan kalau Timnas Malaysia U23 kalah lagi di pertandingan terakhir melawan Kuwait, maka Timnas Malaysia U23 pulang dari Piala Asia tanpa mengantongi 1 poin pun. Karena di pertandingan pertama mereka kalah dari Uzbekistan, dan di pertandingan kedua mereka kalah lagi sama Vietnam. Makin kesini Timnas Malaysia makin terpuruk aja secara kualitas cuy. Teringatnya gua, dulu Timnas kita sempat rivalan sama Timnas Malaysia kan. Tapi sekarang kasihan juga ya ngelihat kualitas Timnas jiran kita ngesot terus nggak ada kemajuan. Gimana kalau menurut kalian cuy? Kira-kira bisa nggak nih Timnas Malaysia bangkit kembali? Dibarisi dengan nama besar namun masih gagal menemui jaringan. Di mana silapnya? Harimau Muda. Kalau berbanding dengan game pertama, Malaysia bermain dengan aggression yang tinggi dan gameplay kita semakin menjadi. Mungkin sebabnya adalah Fergus Tierney. Dan saya faham, dia terlepas beberapa peluang keemasan tetapi kita tidak boleh menafikan persembahan baiknya secara overall. Sebab sebagai seorang target man, dia banyak membantu bahagian tengah dari segi penciptaan peluang. Selalunya drop bawah, dapat bola, mengguna kelebihan fizikalnya untuk hold bola sebelum membawa ke atas. Lepas tu kita nampak pemain seperti Najmuddin dan Lukman membuat larian-larian untuk bagi support, dan di situlah Malaysia berjaya mencipta beberapa peluang yang baik, cuma gagal disempurnakan. Dan rasanya kini banyak mata berada di Mukhairi, kapten pasukan yang masih mencari form sebenar, dan dia tidak dibantu dengan pertukaran posisi ketika lawan Vietnam di mana dia diletak di bahagian atas. Biarpun penggerakannya membawa masalah pada awal permainan, namun tidak dapat melibatkan diri dalam serangan pasukan kerana masih tidak serasi dengan rakan sepasukannya di posisi berbeza. Perjalanan kita dikata sudah tamat. Namun ini adalah masa terbaik buat Juan Garrido untuk menurunkan pemain yang kurang dipandang ketika lawan Kuwait. Pemain seperti Hakimi, Sarawana, Darul Sham dan sebagainya akhirnya dapat peluang untuk membuktikan kemampuan mereka di pentas terbesar Asia. Malaysia dah kalah 2-0 kepada Vietnam guys. Jadi tamatlah sudah perjuangan Malaysia di pentas Piala Asia Under-23 ni guys. Walaupun masih ada satu lagi game, tetapi pintu untuk Malaysia ke peringkat seterusnya sudah pun tertutup. Aku sangat kecewa guys dengan kekalahan ini. Sangat-sangat sedih guys. Jadi Indonesia tolonglah ajari Malaysia bagaimanakah cara untuk mengalahkan Vietnam. Harimau Melaya kalah lagi. Kebarangkalian tinggi kita akan tersingkir daripada Asian Cup. Keputusan yang sangat menghampakan bukan kerana kita kecundang 2-0 kepada Vietnam, tetapi pasukan yang menunjukkan prestasi permainan yang lebih baik dan cantik di atas padang hari ini ialah pemain muda kita. Namun beberapa keputusan referee merosakkan game ini. Yang free kick tu 50-50. Dua-dua pun tarik baju, tetapi penalty itu gila lembut bro. Tambahan pula dengan pemain Vietnam yang pandai sangat berlakon. Apa-apa pun abang bangga sangat dengan pemain muda kita. Permainan yang korang tunjukkan tu jauh lebih menghiburkan daripada skuad senior Harimau Melaya. Cara pemain muda kita menggerakkan bola dan membina serangan daripada kawasan tengah memang mantap. Cuma passing ke dalam final third dan juga finishing tu kena perbaiki. Abang percaya mereka akan belajar daripada kekalahan ini dan akan jadi lagi padu. Bagi kawan-kawan yang tak tengok game ini tapi komen Harimau Melaya suka main long ball, abang merasa kamu pergi pancing ikan lagi baguslah. Oke teman-teman, ya demikian komentar-komentar dari fan-fan Harimau Malaya dan juga kritikan bagi timnas Malaysia yang berlaga di Qatar. Memang mereka tidak salah karena mereka adalah fan, mereka adalah pencinta dari timnas kesayangannya. Ketika timnas kesayangannya menyajikan
performa yang kurang bagus ataupun performa yang membuat fan-nya itu sangat kesal, wajarlah kalau mereka mengkritik, mereka berkomentar dengan hal-hal yang pedas seperti yang dialami oleh timnas Malaysia sekarang. Oke teman-teman ya, demikian komentar-komentar dari fan-fan Malaysia yang merasa kesal dengan penampilan dari timnas U23 Malaysia di Qatar. Dan jangan lupa nanti saksikan pertandingan Indonesia melawan Jordania. Harapan kita mudah-mudahan timnas Indonesia bisa memenangkan pertandingan ini. Paling tidak kita bisa seri. Dengan seri saja Indonesia bisa berlaga lagi di babak selanjutnya. Oke teman-teman ya, demikian bagaimana nih menurut teman-teman. Silakan teman-teman bisa berkomentar, jangan lupa like juga subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.